אנחנו פה בפרשת בשלח, שבת שירה, ר' מיילעך קענסט אויך געבן, ר' מיילעך ר' מיילעך ויהי בשלח, פרעה את העם, ולא נחם אלוקים בראותם מלחמה. ושבו מצרימה, רבי ר' מיילעך מביא את הגמרא, שהגמרא אומרת, מי שאין לו לוויה יעסוק בתורה, זאת אומרת אדם שהולך בדרך, ההולך בדרך ואין עמו לוויה, יעסוק בתורה, אדם הולך בדרך ואין לו מי שילווה אותו, איז יעסוק בתורה שהרבי ר' מיילעך מסביר אותו מער, מען דארף דאך לערנען תורה א גאנצע צייט. כתוב במשנה, המפנה ליבו, המהלך בדרך מפנה ליבו, הרי זה מתחייב בנפשו. הרבי ר' מיילעך ליתן טעם למצוות לוויה, יש סיפור ידוע שהיה אצל א. הגאון, בזמן של הגאון היה יהודי שהיה לו בבית הכנסת אורחים, כל אחד יכל לישון אצלו, לאכול אצלו. ובא אליו, יום אחד היה לו שריפה בבית, מאוד הפריע לו, שדווקא מה שהוא קיים, זה הכנסת אורחים, הבית שלו היה מופקר, הבית שלו יכלו לאכול שם ולישון שם. דווקא אצלו היה שריפה. זה בא לגאון, אז הגאון אמר לו, שראית אשל בבאר שבע, אשל ראשי תיבות אכילה, שתיה, און למד איז לינה, און למד איז אויך לוויה, ללוות. ואתה קיימת רק את האלף והשין שזה אש, את הלוויה הוא לא קיים, וממילא בזה היה אש, אתם דארף מאכן לוויה. שואל רבי ר' מיילעך, מה העניין באמת ללוות מישהו שיוצאים החוצה, ללוות אותו, הוא אומר שרב אושר תמיד היה, הדבר הגדול היה מלווה ללוד את האנשים שהיו מחוץ לארץ, הולך לקראתם. מה העניין של לוויה? א ריזשינער פעם ליווה מישהו, אמר לו, איר זאלט זיין געזונט און שטארק. והוא אמר לו, א תלמיד חכם, אמר לו, הרב, הרב, האט דאך דברי תורה, איך מיין וואס זאל זיין געזונט און שטארק. איז א ריזשינער אמר, יא, עז כנמר, גיבור כארי, עס איז געזונט און שטארק, דאס איז מתוך דברי תורה. שואל הרב ר' מיילעך מה זה הלוויה, טעם למצוות לוויה, שהצדיק מלווה את חברו, הם מתקשרים זה בזה בקדושתם ונעשים כאחד, נהיים אחד. וקדושתו של זה הצדיק העוסק בתורה בביתו, הוא משמש חברו בדרך כאילו הוא עצמו עוסק בתורה מחמת התקשרותם. איז יוצא שהצדיק מלווה אותך, איז אפילו שאתה לא מסוגל ללמוד, לא מסוגל להתרכז בדרך, הצדיק לומד בבית, זה נחשב שאתה לומד. אבל מי שאין לו לוויה, איז צריך בעצמו לעסוק בתורה, בגלל זה כתוב המפנה ליבו לבטלו, וכזה אחד שאף אחד לא ליווה אותו. מי שליווה אותו, זה אומר ר' מיילעך, כשהצדיק בעצמו הוא המלווה. אבל אם הוא איש נעצב, המלווה הוא בן אדם עצוב וריקן, לא רק שאין לזה תועלת במה שזה מלווה, רק אדרבה, הוא מכניס בו עצבותו ומפסיקו יותר מקדושתו שיש בו, אם היה לו איזשהו קדושה, הוא מוריד לי את זה. ויהי בשלח פרעה את העם, פרעה שלח את בני ישראל, מחמת שפרעה שלח את ישראל, מחמת הצרה שנגעו בו, כל נאמר ויהי, אין אלה צרות, פרעה שלח אותם, איז הכניס את ישראל גם כן בעצבות, הוריד את השמחה שהיה לבני ישראל ביציאת מצרים, הוריד מהשמחה שלהם. והכניס להם עצות, לו כן לא ינחם אלוקים כי אם פרעה לא היה מלווה אותם, והקדוש ברוך הוא היה מוליך אותם דרך ארץ פלישתים ולא היה מפחד ולא עושה מלחמה כי קדושתם היה משמרת אותם. אבל היות שפרעה ליווה אותם, איז הפסיק אותם מקדושתו בעצבותו לא רצה השם יתברך להוליכם דרך ארץ פלישתים. והשפת אמת רוצה להגיד, הרי השבוע מוצאים שכלל ישראל יצאו כבר ממצרים. אחר כך הקדוש ברוך הוא אמר להם לחזור. בשביל מה אמר להם לחזור? זיי זענען דאך שוין ארויסגעגאנגען פון דארטן. וואס דארף מען צוריק גיין? ואחר כך קריעת ים סוף. השפת אמת רוצה להגיד, הקדוש ברוך הוא רצה לבטל את ה... את העצבות שפרעה הכניס בהם, את הלבואה שפרעה הכניס, הארס שהוא הכניס להם, איז הוא ביטל. אומר השפת אמת א געוואלדיגע זאך. מצרים זה השם ישמור, זה שואה, זה א קאנצענטראציע לאגער, ס'איז געווען געשלאגן, מ'האט געהארגעט, ס'איז א. יצאו כבר ממצרים, אתם אולי הדור השני כבר, אני עוד הדור הראשון אדער אני לא יודע, אבל כשאנחנו גדלנו היה הדור הקודם שעברו את כל המאורעות השואה, אז לא היו ישנים בלילה והיה להם פחדים והיו מתעוררים עם צעקות, אנשים עוד, המחשבות של המצרים, של השואה עוד ליווה אותם עוד הרבה שנים אחרי זה. אנחנו אומרים שאנחנו גם יוצאי שואה, אוקיי, אבל אלה היו המלמדים שלנו, פארשטייסטו. איז הטראומה, באנגלית קוראים לזה פאוסט טראומה, פסט, עבר, מה שעבר עליהם, מה שבא אחר כך זה אפילו יותר גרוע. אומר השפת אמת, כלל ישראל יצאו ממצרים, אבער וואס איז מיט די מחשבה, וואס איז מיט די גאנצע מחשבות של מצרים, של העבר ושל הטומאה שהכניסו במצרים, די גאנצע זבל וואס איז געווען אין מצרים, דאס ווערט נישט אזוי פטור אזוי. אני אומר שגם היום אנחנו נמצאים בעידן, ברוך השם כל אחד יש לו דירה ומסודר ועבודה, אבער די מחשבות הרג'ענען אוועק די מענטשן, אחד שאל אותי מה יהיה, באלד גייט פליען א טיל איראן, איז שוין אינגאנצן צערודערט, ס'גייט שוין אונטער די וועלט, איז מה עם המחשבות? איז המחשבות בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן שיושיבו ויחנו לפני פי החירות, אומר השפת אמת וואס האט דאס אויסגעפונען? כי מה יש לך יותר ממחשבה אז דו זעסט שוין אלעס גייט שוין אונטער, ס'גייט שוין גארנישט זיין דא. פרעה פון איין זייט, די ים פון די צווייטע זייט, קענסט נאר שרייען בעתיקא תליא מילתא, ברגע איז כל הניסיון של לחזור בחזרה איז נאר געווען אין מחשבה שהם הולכים עוד מעט השכילנו הולכים בחזרה למצרים, אומר השפת אמת שכלל ישראל אמרו טוב מיתנו ב. ווי שטייט נאר דא טוב? טוב לנו עבודת מצרים ממיתנו במדבר, כלל ישראל קלטו הרבונו של עולם רוצה מהם מסירת נפש, זה הכל הסיבה שקדוש ברוך הוא שלח, נאר געהארגעט ווערן אויף קידוש השם, איז אמרו להם רבונו של עולם אם זה הכוונה שלך מסירת נפש, איפה יש יותר מסירת נפש, אדם יושב לו בבית ויש לו כל הדברים האלה, פעלט אים נישט גארנישט, ואז הוא מוכן למסור את נפשו לקדוש ברוך הוא, ויושב במדבר ואין שום דבר מיט אפאר פעקלעך מיט אפאר זעקלעך, טוב עבודת מצרים, רבונו של עולם דו ווילסט טאקע מסירת נפש פון אונז, האסט אונז געדארפט לאזן אין מצרים, דארטן ווען מיר גיבן מסירת נפש האט דאך מער מער יש עוד יותר ערך מאשר מיתנו במדבר, ווען מיר גייען מיר יעצט אין מדבר, איז כלל ישראל הלכו לשם זה הדרך שכשאדם תופס לו את המחשבות, איך הוא יוצא מהמחשבות האלו? על ידי מסירת נפש זאגט גאט, רבונו של עולם זיך מפקיר אינגאנצן, כי יודע שהמחשבה זה בא מחכמה, חכמה מאין תמצא, בעתיקא תליא, און דעמאלס קען מען שוין, דעמאלס ווערט מען פטור פון די מחשבות אויך. כתוב אז ישיר משה, וואס הייסט ישיר? לשון עתיד. אומר הבארדיטשובער רב, בני ישראל את השירה הזאת, ויאמרו לאמר, איז אומר מצד אחד זאגט ער לשון עתיד, שהשם צלך, כל דבר שאדם עושה. והקדוש ברוך הוא כביכול עושה אחריו, כך קוראים הבעל שם טוב. אז ווען אנחנו אומרים שירה, איז כביכול הקדוש ברוך הוא גם אומר את השירה. איז ממילא אז ישיר, דורך דעם שאנחנו שרים, איז הקדוש ברוך הוא ישיר, איז שר איתנו ביחד, ויאמר לאמר, וואס הייסט עס לאמר? כל כלל ישראל האבן דאך געזאגט, וועמען נאך דארף מען זאגן? לאמר שהם אמרו, לאחרי שהם אמרו, איז הקדוש ברוך הוא האט אויך געזאגט די שירה. אבער אז ישיר אומר הבארדיטשובער רב, מפני שכלל ישראל נכנסו לתוך ה. תוך הים, כתוב שנחשון בן עמינדב איז אריינגעגאנגען ביז באו מים עד נפש, ביז צו די, איז דאך נחשון בן עמינדב היה בטוח אפילו שהמצב של פרעה מצד אחד והים מצד השני, און ס'גייט זיין, זענען זיי געווען זיכער דא וועט זיין א ישועה, און מ'וועט זאגן שירה, און מ'וועט נאך זינגען פאר רבונו של עולם. דאס הייסט אז ישיר עוד לפני שהיה ישועה, נישט ס'איז שוין געווען די ישועה און מ'זאגט שוין שירה, נאר אז ישיר אפילו נאך פאר ס'איז געווען די ישועה הם היו בטוחים אז מ'וועט ארויסגיין פון מצרים און זאגן די שירה זה היה הכח של קריעת ים סוף. נו, לאמיר געבן אביסל דאס. מיר האבן צוגעגרייט א דאס, יא. אוי וויי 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 וויי. וישמע יתרו כהן מדין חותן משה את כל אשר עשה אלקים למשה ולישראל עמו כי הוציא ה' את ישראל ממצרים ויקח משה ויקח יתרו חותן את צפורה אשת משה אחת שלוחיה אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה שטייט פארדעם ויבא יתרו אל משה אל המדבר אשר חונה שם הר האלקים וואס ציילט עס עפעס אזעלכע פרטים דא אל משה אל המדבר אשר חונה שם הר האלקים רשי זאגט רשי זאגט דא. ואני חותנך אם אין אתה יוצא בגיני צא בגין אשתך אם אין יוצא בגין אשתך צא בגין שני בניה זאגט חתם סופר האב איך געזען זאגט אן הלכה אם יש לך שתי אנשים שאתה יכול לקרב גוי שיהיה גר או יהודי שהתפקע והוא רוצה לחזור בתשובה, מי קודם? וההלכה אומרת שקודם תטפל ביהודי שרוצה לחזור בתשובה, תנצל את המומנטום ותחזיר אותו בתשובה, גוים, לא, נאך אפאר מיליאן גוים, א איד, ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא, איז ממילא עדיף להכניס אותו בחזרה במסלול, שזה יתרו איז געקומען צו גיין צו משה רבינו, אני חותנך יתרו, אז הוא עשה לו חשבון, תשמע, אני רוצה בעצם שתקבל אותי, איך בין דאך א גוי, רוצה שתגייר אותי, אבל אם יש לך בעיה עם הלכה שזה, איז ווייסטו וואס, אשתך, צא בגין אשתך ושני בניה, זענען דאך נישט געווען צווישן אידן, עכשיו זו הזדמנות להחזיר אותם ליהדות, איז ממילא כאפ אריין, זאגט די תורה ויצא משה לקראת חותנו, משה רבינו האט אים געוויזן, דו ביסט ביי מיר חשוב גענוג, איך נעם דיך אריין. משה רבינו ויתרו היה להם פה, יש הלכה בשולחן ערוך שכתוב שאם יש א אם הבן הוא א תלמיד חכם ווען א גאנצע דאס אם האבא צריך לקום לפניו או לא, יש סיפור שלם שהבעל אבא של בעל התניא עזב את עזב את רוסיה שמה בגלל שהבעל התניא נהיה כל כך גדול וכל פעם שהוא נכנס הבעל התניא היה נעמד לפניו איז ממילא הוא עזב, ער ליגט אין סעליש ליגט ער די טאטע פון פונעם בעל התניא. בכל אופן איז אותו דבר שאלה הפוך, ש שאם איז זעלבע זאך איז אם הבן צריך לכבד את האבא, אם האבא צריך לכבד הבן צריך לכבד את האבא, איז אותו דבר פה, דא שטייט א אינטערעסאנטע זאך, שטייט אין פסוק. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישק לו, לא כתוב מי למי, מי משתחווה למי, וישק מי משתחווה למי, איז מי, וישאלו איש לרעהו. לשלום, ויבואו אהלה, זאגט רשי לא יודע מי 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 למי, זאגט רשי ויצא משה כבוד גדול נתכבד יתרו באותה שעה כיוון שיצא משה יצא אהרן נדב ואביהוא מי שאלו יוצאין בו יצאו וישתחו וישק איני יודע מי ישתחווה למי כשהוא אומר איש לרעהו מי הקרוי איש זה משה, והאיש משה עניו מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה. ווייסט וואס איז געווען משה רבינו? שואלט א שאלה, אז ער ברענגט דאך חתם סופר נחלת יעקב פרעגט א קשיא, עס שטייט דאך אויף יתרו שטייט דאך אויכעט ויואל משה לשבת את האיש. דאס הייסט דאך אויכעט איש, איז וואס איז דיין ראיה אז והאיש משה איז איש, יתרו הייסט אויכעט איש? ואחר כך, שואל שטייט דאך שוין אין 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 כי תשא ווערט שוין דערמאנט אויף משה רבינו ווערט ווערט אנגערופן איש, איז וואס דארף מען וואס דארף מען קריכן ביז ביז וויאזוי הייסט עס ביז ביז דארטן ביז והאיש משה עניו מאוד שטייט כי זה האיש משה לא ידענו מה היה לו שטייט דאך שטייט דאך שוין איש אין פרשת כי תשא. זאגט ער זייער שיין, זאגט ער, דא איז געווען צוויי פראבלעמען, משה רבינו געדארפט גיבן פאר זיין שווער כבוד, ווייל ס'איז געווען זיין שווער, ער האט זיך לכבד את השווער שלו, כי זה שווער, חייב אדם בכבוד חמיו, מ'איז געווען ביי רבי משה האלבערשטאם, מ'האט געפרעגט וויפיל איז וויפיל איז די שיעור פון כבוד חמיו, האט ער מיר געוויזן א תשובה ספר, כ'געדענק נישט פון וועמען, אז יענער האט געשריבן אז אז די שיעור איז אז יעדן ערב שבת דארף מען אנקלינגען זאגן א גוט שבת, חייב אדם בכבוד חמיו, שוין דאס איז די הלכה, חוץ אז ס'טראגט מער איז עפעס אנדערש אבער יא, חייב אדם בכבוד חמיו איז קלינגען יעדן ערב שבת זאגן גוט שבת, האט ער מיר געוויזן א תשובה ספר, כ'געדענק נישט פון וועמען אבער ס'איז פון איינע רבנים דאס שוין זאגן. שכוח. נו, איז משה רבינו דארף מכבד זיין דעם שווער. דער שווער דארף מכבד זיין משה רבינו. משה רבינו איז מנהיגן של ישראל, וואס טוט מען דא, ווער איז מכבד וועמען? שטייט דאך וישמע יתרו, קודם איז ער געווען כהן מדיין, אבער שפעטער איז ער געוואר געווארן אז ער איז חותן משה. עס איז דער וואס ער איז כהן מדיין, דאס איז ממש גארנישט. און וואס טוט מען דא? עס שטייט אין פסוק וישק וישאלו ווער צו וועמען? זאגט רשי איך וועל דיר ברענגען א ראיה ווער עס איז געווען, ווייל שטייט האיש משה עניו מאוד מכל אדם, נישט די ווארט איש, נאר וויבאלד איש משה עניו מאוד מכל אדם על פני האדמה, איז טאקע עס קומט זיך מיר כבוד, די שווער זאל זיין געזונט און שטארק, זאל זיך זיצן און זיך הייבן, יא, אבער ווער האט זיך מי יכנע לפני מי, האם השווער יכנע לאיידעם, האיידעם יכנע לשווער, זאגט די תורה אנחנו בטוחים שהאיידעם נכנע לשווער, פארוואס? ווייל ביים איידעם שטייט והאיש משה עניו מאוד מכל אדם אשר פני האדמה, איז ממילא האט ער פארשטאנען אז מען קען זיך אפשר להיכנע פה לעסק הזה. יא. דא דא אינטערס די גאנצע פרשה איז אביסל אינטערסאנט אזוי. משה ישמע יתרו מה שמע כי הוציא השם את ישראל ממצרים. געהערט? קומט רשי, מה שמועה שמע ובא? וואס הייסט מה שמועה שמע? שטייט דאך, הוציא השם ישראל ממצרים. זאגט רשי ניין, נאר קריעת ים סוף, מלחמת עמלק, בשמה יצא רבי שטערט וימל מה זה, וואס איז דא געווארן מער, אזוי ווייטער, דאס איז באוויסטע קשיא. אוי טאטע. שפעטער, ויקח יתרו, ויבוא, און ויצא ויספר לחותו את כל אשר עשה השם לפרעה ומצרים, ויצילם השם. דא שטייט כי הוציא השם. דא שטייט ויצילם, און שפעטער שטייט ויאמר ברוך השם אשר הציל אתכם, אשר הציל את העם, וואס איז הציל? אשר הוציא. און אויב ואם צריכים להגיד ברוך השם, איז למה לא אומרים ברוך השם לפני כן, היו צריכים יכולים להגיד ברוך השם מהרגע הראשון, מה צריכים לחכות להגיד ברוך השם בסוף? נו, סוף סוף זאגט ער זייער שיין. זאגט מה זה היה קריעת ים סוף? וואס האט באשעפער געמאכט קריעת ים סוף? הרמבן, רמבן זאגט. שטייט חזל אז קריעת ים סוף, רשי, דא שטייט בדבר אשר זרו עליהם, זאגט רשי, יא, עתה ידעתי שה' בדבר אשר זרו עליהם, זאגט רשי, ורבותיהם דרשוהם, ויזד יעקב בקדירה אשר בישלו בה נתבשלו, מה זה קדירה אשר בישלו בה נתבשלו? הם טבעו את בני ישראל, כל בן הילוד היאורה תשליכוהו, און צום סוף איז געגאנגען מ'האט זיי אריינגעווארפן אין די אינעם ים אריין, דאס הייסט מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא, דו האסט אריינגעווארפן, דער ביאלער רבי זכרונו לברכה זאל יארצייט היינט נאכט, פלעגט ביים סדר נאכט ווען מען פלעג אויסרעכענען די די עשר מכות, פלעג ער געווען ביים סדר עטליכע מאל, ביסט אויך געווען מסתמא, ניין? יא, מסתמא, איז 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 האט ער פלעג אויסרעכענען ווען ער געווען גרינג פלעג ער אויסרעכענען די אין ספר תנא דבי אליהו רעכנט ער אויס דארטן יעדע מכה פארוואס ס'איז געקומען, דם האט פארמאכט די מקוואות און אזוי ווייטער, יעדע מכה וואס איז געקומען איז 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 ממילא איז איז קומט אויס קריעת ים סוף איז געווען דערפאר ווייל זיי האבן זיי האבן כל בן הילוד היאורה תשליכוהו, און דערפאר האט דער באשעפער געזאגט גייטס אריין אין ים, זאגט דער חתם סופר א מורא'דיגע זאך, דער רמבן זאגט. אז הקדוש ברוך הוא בקריעת ים סוף הוא לא העניש את המצרים בכלל, הוא לא תבע אותם בעסער געזאגט, ער האט נישט הוא לא תבע את המצרים בפועל, השם האט געמאכט א נס אז די ים האט זיך געשפאלטן, ס'איז געווארן חרבה כמו נייט, און אידן זענען אדורך געגאנגען, דער פרעה. ער האט געמיינט אז ווען מ'זאגט ס'איז דא א קידוש מ'קען עסן, זעצט ער זיך אויך צו צום קידוש, אז ס'האט זיך געשפאלטן דעם ים, איז קען ער קען איז הוא גם יכול לעבור את הים, איז הוא גם נכנס לשם, אבער קיינער האט אים נישט קיינער האט נישט געשפאלטן דעם ים פאר אים, ווען ער איז אריין געגאנגען און אידן זענען שוין ארויס געגאנגען, איז געגאנגען דער באשעפער און האט אויפגעהערט צו מאכן דעם נס, אויפגעהערט צו מאכן דעם נס, איז עס צוריק געקומען צום טבע, עס איז צוריק געקומען צום טבע, איז דער ים צוגעדעקט די מצרים, איז נישט הקדוש ברוך הוא עשה בכוונה לתבוע את המצרים, לא היה צריך לעשות שום דבר, ער האט נאר נישט געמאכט קיין נס, זאגט דער רמבן, זאגט ער, ממילא נאר נישט מאכן קיין נס, האט שוין, נאר נישט מאכן קיין נס איז שוין געווארן א סדר דא אין דעם געשעפט אז די מצרים זענען. פארוואס איז באשעפער אזוי געמאכט? ווייל די ביי מכת דם איז אויך געווען די זעלבע זאך, פרעה, חזל פלעגן זאגן אז ס'איז געווען א דעמעקראטיש לאנד, מ'הרג'עט נישט קיין מענטשן, דאס הייסט פרעה זאל גיין זאגן אז אז מ'זאל אז מ'זאל הרג'ענען קינדער, מ'הרג'עט נישט קיין קינדער, וואס דען האט פרעה געזאגט? פרעה האט שטילערהייט געזאגט מ'קען מאכן מיט די קינדער וואס מ'וויל, און טאמער ס'וועט עימיצער קומען און שרייען געוואלד אז מ'האט זיין קינד געהארגעט און וועלן מאכן א משפט, האט מען געזאגט פאר די משטרה זאל זיך נישט מאכן צו טון, ס'וועט אריבערגיין, ס'וועט אריבערגיין בשלום, קיינער וועט נישט מאכן קיין געוואלדעס, קיינער וועט נישט מאכן קיין משפטים, קיינער וועט נישט מאכן גארנישט, אזוי אזוי האט פרעה אנגעזאגט, איז ממילא דער באשעפער אויך אזוי געמאכט מיט פרעה, דאס הייסט, דאס ווערט אנגערופן דמי מלחמה בשלום. ס'דא אמאל מ'פירט מיט יענעם א מלחמה, מ'גיסט בלוט, אבער מ'מאכט עס אויף א דיפלאמאטישע וועג, מ'מאכט עס נישט אזוי, מ'האקט א גוט, מ'האקט נישט אזוי אריין יענעם אין באזע, נאר מ'מאכט עס אויף א דיפלאמאטישע וועג. די זעלבע זאך, דער פרעה האט נישט געהאט חלילה וואס מ'האט אריינגעווארפן אים צום ים, מאכט שוין סדר, אבער מ'האט שוין געוואוסט צו לאכן, קיינער האט נישט געמאכט קיין סדר, און קיינער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט, אזוי האבן די מצריים אריינגעווארפן אלע קינדער אין אין ים אריין, און ווער עס ווער עס איז געקומען שרייען וואס האט מען געמאכט מיין קינד וואס אזוי איך האב שוין געשריבן און געמאכט, אבער מען זאגט ווי עס הייסט עס היינט באהאלט די תיק ללא ללא ציבור, ווי הייסט עס ללא עס האט עפעס א נאמען, וויאזוי? חוסר עניין לציבור, יא אזא נאמען האט עס, חוסר עניין לציבור. יא, מען באהאלט דעם תיק חוסר עניין לציבור און פארטיג, און ממילא ער האט נישט געהאט ווייל ווייסט טאקע עס איז ממש געפערליכע זאכן, אזוי טוען דאך די פאליטיקאנטן בדרך כלל, ס'איז מורא'דיגע זאך איז איז ממילא זאגט ער די זעלבע זאך איז געווען דא בשעת מען האט מען האט איינגעטונקן בני ישראל, באשעפער האט געזאגט איך האב איינגעטונקן איינגעטונקן די מצרים, איך האב איינגעטונקן די מצרים? לא, איך האב נישט איינגעטונקן די מצרים. איך האב געמאכט א נס פאר אידישע קינדער, אידן זענען ארויסגעגאנגען, האב איך צוריק געמאכט ס'זאל ווערן צוריק די טבע אזוי ווי ס'איז געווען פריער, די ים האט זיך איבערגעדעקט, איר זענט געווען אינעווענדיג, וואס בין איך אייך שווער, ווער האט אייך געהייסן דארט אריינגיין, איז ממילא האט פאסירט וואס האט פאסירט, אזוי איז עס, האט אוי, שלום עליכם, שכוח. יש, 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 יש. פונקט רעדט מען פון כבוד יעצט, ווער מכבד וועמען. איין זייט זענט איר עלטער, און צוויי זייט איר האט דאך מיך איבערגעשטיגן, אזוי אז מען דארף וויסן וויאזוי די זאך גייט. יא, רבי יעקב דאס, יא. איז שמועסט מען דא די נקודה אז קריעת ים סוף איז מידה כנגד מידה, זאגט ער. קריעת ים סוף איז מידה כנגד מידה, וויבאלד די מצריים האבן געזאגט כל הבן הילוד היאורה תשליכוהו, איז ממילא דער באשעפער געגאנגען און גענומען די אלע מצריים און אריינגעווארפן אין ים אריין. דער יתרו, חתם סופר זאגט זייער א שיינע זאך, יעדע זאך, אז עס איז דאך דא א חתן, ווי איז דאך א חתן דא, ער פלעג אלס זאגן, אבער משה פלעג אלס זאגן, רבי משה קופער דערציילט אז ווען ער איז געווען א חתן איז ביי זיינע תנאים איז געזעצן פון איין זייט איז געזעצן די פאנעוויטשער רב, ער האט געלערנט אין פאנעוויטש רבי משה קופער, צווייטע זייט איז געזעצן די אמרי חיים פון וויזשניץ די וויזשניצער רבי, ווייל זיין שווער איז אויך געווען א וויזשניצער חסיד, און די וויזשניצער רבי בייגט זיך אזוי איבער דעם חתן צום פאנעוויטשער רב, זאגט א תלמיד? זאגט ער יא, וואס א שיינע. א גוט א וואוילע תלמיד, או א מתמיד א עצום א עילוי, אזוי ווי זיי קענען די מלאכה, ער איז פארטיג געווארן די פאנעוויטשער רב זאגן די אלע שבחים, דרייט זיך אויס דער וויזשניצער רבי דער אמרי חיים צו רבי משה זאגט ער, א יא נישט יעדע זאך וואס מען זאגט גלייבט מען, זאגט ער דארף מען גלייבן, זאגט ער א יא נישט יעדע זאך וואס דארף מען גלייבן, איז זאגט דער חתם סופר. דער יתרו, ער איז דאך געווען פון די יועצים דארטן פון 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 פרעה איז ער געווען פון די יועצים, ער איז געווען פון די אינעווענדיגסטע, ער איז געזעסן אין די קאבינעט, ווי אזוי ס'איז ביטחון, ס'האט אויך עפעס א נאמען היינט, יא, די מטבחון, מטבחון איז ער געווען, אט אזוי, מ'דארף נוצן די נעמען, מטבחון, ער איז געווען פון די מטבחון, ס'איז געווען דארטן פיר חברה זענען געזעסן, און פרעה, איוב. בלעם מיט יתרו זיי האבן געפירט געפירט די עניינים דארטן, יא איוב ששתק נידון ביסורים, מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט זאגן וואס עפעס יסורים, פלעגט טאטע זכרונו לברכה זאגן א מענטש אז ס'טוט אים עפעס וויי שרייט ער, וואס שרייסטו? ס'וועט דיר עפעס העלפן די שרייען? אויב ס'טוט וויי שרייט מען, זעלבע זאך איוב ששתק וואס האסטו געשוויגן? האסט געדארפט שרייען. זאגט ער, מילא האסט געשוויגן, זאגט ער, איז נידון ביסורים, בלעם דאס איז געהארגעט געווארן, יתרו שברח, יתרו איז אנטלאפן, זאגט דער חתם סופר, א רגע, דער יתרו האט אנגעהויבן צו טראכטן, א מינוט, איך דארף דאך תשובה טון, וואס דארף איך תשובה טון? ס'איז דאך זה לעומת זה, מידה כנגד מידה, וואס פשט איך דארף תשובה טון? מ'האט דאך מיר געבעטן אן עצה, אז מ'בעט מיר אן עצה וואס איך זאג, און בלעם האט געגעבן אן עצה מ'דארף כל הבן היאורה תשליכוהו און אזוי ווייטער, אבער איך דארף זאגן אן עצה אז נישט. כ'וועל זאגן מען טוט נישט אזעלכע זאכן, מען הרג'עט נישט קיין מענטשן, מען שלאגט נישט, מען טוט נישט, מען דארף זיך אויפפירן מענטשליך, כ'האב געדארפט רעדן, אז איך האב נישט גערעדט דארף איך יעצט תשובה טון און רעדן. זאגט דער דער חתם סופר אז יתרו האט זיך געמאכט א חשבון, ס'וועט זיך נאך מאכן, ס'וועט זיך עפעס אדורכווארפן עפעס א אידל דורך מיין שטעטל, איז עס מערצעשעם, מערצעשעם וועט אריינקומען א אידל וועט מיך בעטן אן עצה, וועל איך אים זאגן אן עצה, מיט דעם וועל איך יא מיר תשובה געטאן, וואס דארף איך, דארף מען זיך אנשטרענגען, זאגט ער, אויב מיין עבירה איז געווען איך האב נישט געגעבן קיין גוטע עצות, קען מען דאך תשובה טאן, א איד וועט קומען בעטן אן עצה, וועל איך אים געבן אן עצה, זאגט ער. האט אבער יתרו געהערט מלחמת עמלק, וואס איז מלחמת עמלק? די עמלק זאגט דער מדרש איז געווען 400 פרסה איז ער געקומען צו לויפן האלטן מלחמה מיט אידן. דער רמב"ן זאגט די גרעסטע מופת פון קריעת ים סוף איז געווען אז דער פרעה האט שוין געכאפט עשר מכות, שוין געווען גארנישט געווען דארטן, אלעס אויסגעהארגעט, בכורים מיט אלעס, ער האט שוין געדא א באשעפער אויף די וועלט, און דער און דער טיפש לויפט נאך נאך אידישע קינדער אין ים אריין, קען מען פארשטיין אזא זאך? דעולם דער באשעפער געוואלט ווייזן אפילו די בחירה וואס דער מענטש האט, האט ער אויך נישט קיין בחירה, איך דארף אים געבן די בחירה, און טאמער האט נישט, טאמער איך נעם אים צו די בחירה האט ער דאס אויך נישט, דאס איז דאס זאגט דער רמבן זאגט ער אז די גרעסטע מופת פון די אלע עשר מכות איז נאך דאס וואס דער פרעה איז נאכגעלאפן אידישע קינדער נאכדעם ווערסט שוין געכאפט ווי לויפסטו גייסט אריין דארטן ווער וואס זוכסטו דארטן דאס איז נאך גרעסטע מופת פון אלע מופת די זעלבע זאך האט ער געזען ביי דעם עמלק אזוי ווי עס איז נאר געווארן רפו ידים מדברי תורה. איז שוין דער עמלק געקומען צו לויפן 400 פרסה, די עמלק וואס טוסטו? די גאנצע וועלט האט זיך, שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושבי, די גאנצע וועלט האט האט געכאפט א ציטער, דו גייסט זיך טשעפען מיט אידישע קינדער, נאר די מינוט וואס דער באשעפער דאס, לויפט מען. אויב אזוי האט האט ער אויך געמאכט דעם חשבון יתרו אז וואס איך זיץ אינדערהיים און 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 ווארטן ביז ביז ס'וועט קומען א אידעלע צו מיר, שטייט דאך טאטע פלעגט זאגן עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים, זאגט ער מ'דארף זיך מ'דארף זיך מ'דארף זיך אויסלערנען זאגט ער פון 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 מעשיו הרעים, זאגט ער שטייט אין פסוק מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי, קוק וואס דער גוי מאויבי ער לויפט נאך זיינע תאוות, ער גיט אויס געלט, ער לויפט 400 פרסה, וואס וועט בלייבן פון דעם? גארנישט. אבער מיינע מצוות כי לעולם היא לי, דאס איז דאך א זאך וואס ס'בלייבט דאך אויף שטענדיג, איז מאויבי תחכמני, איך לערן מיך אויס פון מיינע אויבים וויאזוי צו טון מיינע מצוות, פארוואס? כי לעולם היא לי, דאס ווייל, און דאס האט זיך אויסגעלערנט יתרו צו לויפן צו אידישע קינדער, נישט ווארטן ביז מען גיט אים עצות, ער איז געקומען טאקע דא צו אידישע קינדער טאקע צו ארויסהעלפן אידישע קינדער ואתה תחזה די זענען וואס יתרו וואס יתרו האט געגעבן די עצה, יתרו האט דאך געזאגט דאך היה אתה לעם מי לאלקים, טייל אלס דעם סיפור פונעם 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 בארדיטשובער רב, בארדיטשובער רב האט געווען עפעס א בחור א נאכגעלאזטער איז אנגעקומען צו אים. האט נישט ווי צו עסן, האט נישט ווי צו שלאפן, צו ער קען ביי דעם עסן זיך שלאפן, זיך דרייען, בארדיטשובער רב געזאגט בכבוד גדול, אבער מיט איין תנאי, וואס כ'וועל דיר הייסן מאכן מוזטו מאכן. ערלעדיגט. האט ער זיך געגעסן און געשלאפן דארטן, יעדן טאג האט ער זיך געשטעלט פארן בארדיטשובער רב ער זאל אים גיבן עפעס צו טון, בארדיטשובער האט אים נישט געזען, האט ער זיך געשטעלט ווי דער בארדיטשובער גייט אריבער, נישט איז נישט. האט ער געקלערט ס'וועט קומען חודש אלול, ס'וועט קומען עשרת ימי תשובה, ס'וועט קומען ראש השנה, ס'איז אסאך ארבעט, האט ער זיך פריש געדרייט און זיך געדרייט אונטער די פיס, א ווארט נישט געזאגט, אזוי האט זיך געצויגן ביז ערב יום כיפור. ערב יום כיפור רופט אים אריין בארדיטשובער רב, זאגט ער הער זיך צו, זאגט ער געדענקסט מיר האבן דאך געמאכט א געשעפט, יא אוודאי, אבער איך שטיי און ווארט, זאגט ער ר' חיים איך האב פאר דיר א ארבעט, זאגט ער, דא אנטקעגן איבער דא א תיפלה פון די גוים, א קלויסטער, זאגט ער, יעדע שעה קלינגט מען דארטן ביי די תיפלה, איז געווען א אלטע גוי וואס ער פלעגט קלינגען דארט יעדע שעה און ער האט אפגעפייגערט, ס'איז נישטא ווער ס'זאל קלינגען דארטן, און זיי זוכן אימער ס'זאל קלינגען, זאגט ער, מחפשים מישהו שיצלצל שם, איז אולי אתה יכול להועיל, גיי אריבער טראג דיך אן דארטן, פשוט כל שעה נאר א קלינג טון מיט דאס. דער שטייט און קוקט אן די בארדיטשובער רב ערב יום כיפור מיט אזא הצעה, ער איז געבליבן אן קיין ווארט. וואס קוקסטו מיך אן? איך בין דאך רעד איך צו דיר, זאגט ער, פה ממול יש פה בית הכנסייה, היה שם יהודי גוי זקן שהיה מצלצל ומת, זאגט ער עכשיו תלך אתה תעשה את זה כל שעה. איך קען נישט. א רגע, וואס הייסט דו קענסט נישט? עשינו הסכם, זאגט ער, שמה שנבקש ממך אתה עושה, אז מה אתה עכשיו לא עומד בהסכם, וואס הייסט? גייט זאך איז איך גיי צו מאכן יעדע זאך אבער נישט דאס, דאס וואס איך דארף, דו מאכסט עס אז נישט זאל איך דיך אנכאפן און נעמען. און בארדיטשובער רב קם והתחיל לדחוף אותו לכיוון הדלת שילך לצד השני, זאגט קרע את עצמו מהבארדיטשובער רב בשום אופן לא, און ער האט זיך ארויס און האט ארויסגעריסן א האר פונעם בארדיטשובער רב'ס בארד. בארדיטשובער רב גענומען דעם האר און איז אריין געלאפן אין בית מדרש אויפגעמאכט דעם ארון קודש ביי כל נדרי זאגט ער באשעפער זעסטו אז מ'איז געווען גרייט ארויסצורייסן דעם בארד אבי נישט צו גיין קלינגען זאגט ער ביי זאגט ער האט יתרו געזאגט פאר משה רבינו היה אתה לעם עם איז דער ערב רב עם איז די שוואכערע מדריגה אז דו ווילסט זוכן וואס פאר א זכות מ'קען טון פאר א פשוט'ע איד. וועט ער פראבירן נאר אנצורייצן מול אלקים ער זאל גיין קעגן דעם באשעפער, וועט ער נישט גיין זאגט ער, וועסט האבן די גרעסטע, וועסט האבן דעם גרעסטן גרעסטן מליץ יושר פאר אידישע קינדער. איז יתרו איז געזעסן ביים קאבינעט ביים מטבחון האט מען געשמועסט, און ער האט געהערט אלעס וואס גייט פאר דארטן, ער האט געוואוסט וואס פאר א כוחות די מצריים זענען, וואס פאר א קליפות און וואס פאר א כישוף און ווי שטארק, און אפילו ווי מ'זאגט אפילו א עבד קען נישט אנטלויפן פון דארטן. און ער האט אויך געהערט מען קומט און דערציילט מעשות אז ס'איז געווען א דם מיט א צפרדע מיט א כינים מיט א עורב מיט א קריעת ים סוף מיט מיט א מלחמת עמלק, אלע מעשות געהערט. אבער א פאליטיקאנט אז ער הערט אזעלכע מעשות זאגט ער יא. ווי האט אים געזאגט, דאכט זיך סאנזער רב האט געזאגט א חסיד אז ער האט געזאגט אז ער האט עס אליין געזעהן, איז אפשר האט ער געהערט, און טאמער ער זאגט ער האט עס געהערט הייבט זיך בכלל נישט אן די מעשה, זאגט ער זיי זיי וישמע יתרו, יתרו האט געהערט, יא, אבער ער האט פארשטאנען אז דאס מען קען אראפ נעמען א דריטל א פערטל, מען קען אפשר איבערבלייבן אפאר מעשים ס'איז דא עפעס געווען דארטן, אבער נישט אלעס וואס איז געווען, זאגט דער חתם סופר, זאגט ער, יתרו איז געווען א גוי א פיקח א גוי, נישט קיין א כהן מדין, נישט קיין פשוט'ער מענטש, ער האט געפירט א און ער האט געוואוסט וואס מצרים איז, ס'איז נישט מעגליך אזא זאך אז אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים לחירות עולם, נישט דא מציאות, מאקסימום קען זיין הוציא האט ארויסגענומען שעכטן א קרבן דארטן, עפעס א קרבן פסח. אבער זיי גייען צוריק קיין מצרים, ס'קען נישט זיין אזא זאך, זאגט ער וישמע יתרו כהן מצרי חותן משה את כל אשר עשו, ער האט אלעס געהערט, ער האט געהערט קריעת ים סוף, ער האט געהערט מלחמת עמלק, אלעס ווייסט ער שוין, אבער ער איז געקומען צו די מסקנא אז נאר הוציא השם את ישראל, ער האט עס נישט געקענט ארויסנעמען פון דארטן גיין, ער ווייסט גאנץ גוט וואס דאס איז די מצריים, ס'איז אוממעגליך ארויסצוגיין פון דארטן, ווייל דערפאר האט ער נישט געזאגט אשר הציל את. זאגט אבער שפעטער ויספר משה את כל אשר עשה ה' במצרים על עוז ישראל ויצילם ה', אה, האט ער אנגעהויבן צו הערן אז ס'איז טאקע נישט נאר זיי גייען נישט צוריק, נאר ס'איז די אלע מעשים געווען, אויב אזוי ברוך השם אשר הציל אתכם מיד פרעה אשר הציל את העם תחת יד מצרים, איז נישט נאר אזוי איז דאס ארויסגעגאנגען אבער מ'האט ענק אינגאנצן געראטעוועט. יא, נו, ביי אלע רעבענס יארצייט האט צוגעהאט גוטע זאכן דא. אוי, איך מאך דא אויף.